Иштта мегар дац зудчун муьтӀахь хила, Ӏеса хуьлуш хьайн ден нанна. Аьлча, масала, хуьлу цхьаболу зударий да-нана дӀатоьттуьйтуш цу цӀийнан дега, денене хьажа ца лууш, мардеге, марнене хьажа ца лууш, уьш дӀатоьттуш я гергара нах дӀатоьттуш, ша бен кхин хӀумма дац ала гӀерташ хуьлу цхьаболу зударий. И ма хуьлийла иштта. Аьлча, нагахь санна и зуда хьан ден нанний хьуний юккъе хӀоьттинехь а, и юккъара дӀайоккхийла. Зудчун шен хьакъ ду, амма ден-ненан шен хьакъ ду. И ден-нана, и да-нана шайн хьокъах ма доккхийла. وقال صلى الله عليه وسلم, элчано иштта, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу нахана боху, цара шайга бохуш долу и хӀума дарий, цу зударшна муьтӀахь ма хуьлийла шу, тӀаккха беркат хир ду шуна. Аьлча, зударшна муьтӀахь стенна тӀехь ма хуьлийла? Зударшка ладогӀа, цаьрца дагах а вала, уьш лара а лара, церан сий а де, цаьрга оьзда доцуш хӀумаш ма дийца, царна коча а ма эхь. Амма да, цӀийнан да, майра хьо хила богу ду иза. ونهى عن ضرائرهن والاعتداء عليهن. Иштта мегар дац зударшна зе дан. Зударшна зе дан мегар дац. والاعتداء عليهن, я царах тӀехвийла мегар дац. ولا تذروها كالمعلقة, боху Дала, масала, кхечанхьа. И зуда ма юьтийла ахьа цхьа хьалаоьллина йолу хӀума санна. Масала, цхьаболчара муха догӀу аьлча, зудчун хьакъ дӀа а ца ло, аьлча шена цуьнах юьззина я зуда ца йо, я и паргӀат а ца йоккху, кхечанхьа маре яха а. Латта йо цара иза. Цхьаболчара хӀуьттаренна зуда ца юьтуш леладо хӀуманаш. Иза мегар дац боху Дала сийлахь долчу Къуръан чохь. Цундела зудчун хьакъ дӀало, царна зе ма де, уьш адамаш ду, АллахӀ Дала вуьшта жоп доьхур ду хьоьгара эхарт дийнахь.